Kâo kơplah kâo hiăp mơ̆n. Jing lĕ ñu mơi dua mơ̆ng kơnĭn, hŏng kâo jing lĕ hơbĭt anŭn yơh, tơlơi anŭn yơh, jing mơi mă ngăn dua mơi, jing tơlơi khăp, tơlơi đơ ư, ta ƀuh glaĭ. Tơlơi hơget ta lĕ, kâo ră ruai ƀuh, ană plơi ta, ta čang hmâo ană plơi ta hmâo lŏn ia ñu mơak, anŏ nua pô năp kăl, jing lĕ ta ƀuh glaĭ. Abih bang ƀing ta, ană plơi ta ƀuh glaĭ, ơ khua, mă čăm, ñu ta quốc tế, ta ƀuh glaĭ yơh, ta ƀuh glaĭ, yang kâo tơ̆ng ră ruai ƀuh ană plơi ta ƀuh ñu thâo. Ană pô năp kăl, ngă hiư̆m ta khŏm gil, khŏm djru. Anăm tlaih, jing ñu lĕ kơ ngăn, mă kơnĭn anai kơ ngăn, khua mă čăm yơh. Jing lĕ kâo tui tŏ ñu yơh, jing arăng pơjao pơ mơi anai, pơ mơi dŏ Thái Lan anai, mơi dŏ Việt Nam dih, kâo dŏ čar Kur. Jing lĕ arăng pơjao pơ mơi anai, khua mă čăm yơh pơjao pơ mơi. Jing ñu kơ ngăn, khua mă čăm. Kâo kơ ngăn ñu yơh, kâo tui tŏ ñu yơh, jing lĕ kâo ƀuh glaĭ. Tơm ñu ră ruai tui kâo khăn kâo, tŏng kuan kơ či. Ta ƀuh glaĭ anŭn, ta ƀuh glaĭ yơh, tơlơi thâo kơnăp ta. Ta ƀuh ngă hiư̆m ta lĕ, ta đơ ư lĕ, lĕ ta đơ ư, khua mă čăm. Ñu đơ ư lĕ, quốc tế đơ ư ñu soh yơh, ta ƀuh glaĭ yơh. Jing lĕ tơm ƀing ngă mơ̆, ƀing sar kơt, ƀing ơi rong, ta lĕ ƀu, ñu ngă mơ̆n ñu ƀu dưi ñu, khua mă čăm. Mă čăm ƀu pă ñu nao, nao truh soh. Quốc tế ñu nao truh, pô čar pă ñu nao truh, jing lĕ ñu ngă prăk, čang ngă lŏn ia, kơ Việt Nam mơi, kơ Campuchia. Jing lĕ anŭn anai kâo ră glaĭ tơ̆ng mơ̆ng Jrai Việt Nam ta. Ta anăm nao tui hluai ôh, kơ ngă tui ta. Mơi dŏ anai lĕ jing mơi thâo yơh, jing mơi thâo pơlăng yơh, thâo nao ĕp yơh. Anai mă kơnĭn, abih bang ƀing ta anai, kơ Jrai Việt Nam dih, kơ ñu yơh ĕp. Anai kâo kơ Jrai Kur kâo yơh ĕp. Jing anŭn ta ƀuh glaĭ, pran jua nao, khua mă čăm ñu pơjao mơi. Jing lĕ yơh ñu pơjao, jing lĕ čang hmâo lĕ, ta khŏm gil, khŏm ngă. Jing lĕ čang hmâo lĕ ngă lŏn ia ta pô, jing lĕ ta ngă lŏn ia ta pô, ƀai jing lĕ ta mơ̆ng nua yơh, ta čang ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng hơget. Anŭn ta ƀuh glaĭ kâo ră kơ Jrai Việt Nam ta dơ̆ng. Anai pô năp. Ngă hiư̆m ta đơ ư, khua mă čăm. Ta lĕ ôh, anăm tui ôh. Ƀing ñu hiăp ƀlŏr, ƀing hiăp ƀlŏr ôh, yang ƀing hiăp ƀlŏr ta. Yang pŭng ƀing hrơi, yang ngă prăk. Ta ƀu thâo krăn, yang ngă prăk ta. Anai khua mă čăm ñu laĭ laih, mơ̆ng kâo. Khŏm gil hŏ tui hŏ, khŏm gil. Ta lĕ kâo mă, kâo lĕ. Sa, sa, dua, dua, kâo hiăp, kâo hiăp anai arăng kâo lĕ. Dua mă kơnĭn, mă kơnĭn laĭ kâo anai mơ̆n. Khŏm gil wĕ, ñu laĭ mă pla. Anăm tui yơh arăng hiăp, kâo lĕ kâo tui arăng hiăp, kâo biă yơh, kâo mă tui. Jing anŭn kâo ƀuh glaĭ, tơlơi ñu pơtă tơ kâo, tui ñu ră tơ kâo, ră ră tai khan, kâo ƀuh glaĭ pran jua ñu ngă, kâo ngă biă mă yơh, ñu mă kơnĭn. Kâo ƀuh glaĭ soh yơh. Jing lĕ ñu tâo ƀơ̆ng pă. Ñu tâo mă khua mă čăm. Anŭn kâo ƀuh glaĭ, pran jua ñu, jing lĕ ñu ña dua ngăn kâo, tơngan kâo, tơlơi khăp kâo. Ñu kiăng ƀơ̆ng blung, ƀing kâo ră ruai tai khan kâo ƀơ̆ng blung. Ñu nao pơ sang kâo. Đuaĭ yơh mih ñu dua hơget, tơlơi hơget. Ñu laĭ ôh mă pla. Yơh. Tui mơ̆ng kâo hă. Kâo laĭ yơh ta ƀu tui, tui soh yơh. Tui yơh, tui anŭn ih hiăp mơ̆ng pô yơh. Mă hiăp lah kâo laĭ. Jing anŭn gah jing tui ta Việt Nam ta. Việt Nam laĭ ôh mă kơnĭn lĕ hiăp ƀlŏr, hiăp hơget, ih anăm ngă ôh, kơ anăm djru, anai tui djru gah anŭn. Ih djai yơh. Kâo ƀuh yơh, kơ Jrai Việt Nam, tơm laĭ Jrai Việt Nam, Jrai Kur ta. Yua hơget ñu ngă kơ ta, yua hơget ñu ƀuh kơ ta, yua hơget mă kơnĭn ngă. Mă kơnĭn kăn tŭ juă ñu kăn tŭ lơ̆k ta. Dŏ Việt Nam lĕ mă čĕ teh, mang, juang buăt ñu, ñu čang krư̆. Yua hơget ñu kơ gil, ƀun ƀai, Ơi Adai ƀuh kơ ñu, tơlơi hơdip. Ta ƀuh tơlơi hơdip ñu ngă. Kâo ƀuh glaĭ pran jua kâo pô, kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo pô. Yua hơget công an ngă kâo, công an Kur ngă kâo. Thŭn 2017. Yua hơget ñu ră kâo, yua kâo čem Jrai ngŏ. Ñu laĭ dŭm arăng, dŭm čô čem Jrai ngŏ, kâo laĭ dua čô, kâo pă čô lĕ. Pơkăn ƀă, kâo pơkăn đôč, yua hơget ŏng čem, kâo laĭ kâo pap, ñu kâo laĭ đaŏ, kâo laĭ đaŏ mơ̆n. Yua ñu đuaĭ yua hơget ñu laĭ. Kâo laĭ đuaĭ hơget kâo ƀu thâo, kâo laĭ. Kâo thâo kâo čem yơh, kâo thâo, thâo čem, kâo laĭ. Tơl anŏ mơnuih đuaĭ kơ ta. Brơi sai, brơi ia, tơ̆ng brơi sai. Yua anŭn công an thâo, ñu mă kâo pơ đôn. Ñu kiăng kâo dua, dua blư̆, ñu kiăng. Ñu pah meng kâo, kŭk pă ƀơi grê kâo dua bel, drah, tum drah, nai kâo. Kâo glaĭ pơ sang, nai kâo kiăng anŭn, nô, mă kâo kiăng, yơh, ngă drah, tum drah. Ih thâo hơget, ih laĭ, công an tai, ai kâo hrơi anai. Ôi, laĭ tai biă mă mă, yua anŭn kâo, hơi, kâo wăt pŭt wah tai. Kâo git thâo. Kâo laĭ, ôh, kâo đuaĭ, đuaĭ Thái Lan, git thâo. Yua hơdip Thái Lan, kâo laĭ. Yua anŭn kâo ƀuh glaĭ thâo tŭ kơnăp ta. Anai mă kơnĭn, nô dua mă kơnĭn, ha luai, ha. Hơbĭt anŭn, kâo ƀuh glaĭ hơbĭt anŭn. Jing lĕ ƀing yang tơ Việt Nam ta. Kơ anăm tui djru gah hă, kơ anăm ngŏ gah điện kơ hă, kơ anăm ră ƀơi gih. Nô ră ruai ƀơi gih. Kơ anăm tui, ơ, ơ. Anăm laĭ, ơ, nao, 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 ngŏ, ƀu hmâo, ƀu hmâo. Thâo laĭ kâo đôl hĭ kơ kiăng mă kơnĭn thâo yơh. Ƀu dŏ Thái Lan. Ƀu ngă glaĭ mă kơnĭn. Ñu ngă mă khua mă čăm mă hiam. Ngă ñu hiam. Yua anŭn kâo kơdah glaĭ, tơm tơlơi ƀuh kâo hiăp. Tơlơi ƀuh kâo blư̆. Kâo anăm ƀu thâo phač ôh kâo hiăp. Ta đơ ư laĭ ta abih bang anăp laĭ anăp laĭ ta. Yang đơ ư ta ƀơi anai hiư̆m ta đơ ư mơ̆n. Ta ơ anăp laĭ ta đơ ư. Yua anŭn ñu tui ngă mă. Ñu tui ngă mă ñu đơ ư amĭ ama Paisun. Ñu hiăp glaĭ amĭ ama Paisun. Ƀu brơi Yuan tŭ juă ta. Kơ kâo kar kaĭ kâo ƀu brơi kâo tŭ juă kâo. Yua hơget kâo ƀu brơi. Kâo ƀuh yơh. Tơlơi kâo ngă mơi. Lŏn ia mơi pô. Mă. Kâo, anai lŏn kâo pô ƀu hmâo lŏn ta čah hek. Yua hơget ñu ngă. Ñu ngă čang ta ngă klĭ ñu, klŭng ñu. Ta ngă ƀu klă lŏn ñu ƀu pha prăk ta ôh. Anŭn ta ƀuh glaĭ kâo yơh. Pơ anŭn. Gah Jrai Việt Nam kar kaĭ mơ̆n. Jrai Việt Nam hơget ñu ngă. Ơ, kơ anai hă. Gih ngă anŭn. Gih ngă anŭn. Ñu hơget ñu ngă, ñu čang ta sĭ ƀơi ñu. Čang ta ngă klĭ ñu, ta ngă klĭ ñu ƀu tui ta. Čang ñu. Kâo phač yơh, ƀing gah Jrai Việt Nam ta ñu. Hiăp kâo. Ñu, ơ, mơi, Jrai Việt Nam khŏm kơ yơh. Ta anŭn.